Lero pa Nyasa VoiceBox tafuna tikubweretsereni mawu a Comrade 1010. A Comrade 1010 amayankhula kuchokera ku Defenders Group for the Good Governance. Ndipo lero akufunsa kuti ndi chifukwa chani Amalawi timapangana chipongwe tokhatokha. Nkhani ikuchokera padzana pakuti Namadingo anapita ku boma la Mangochi, kumeneko amafuna akakonzetse ma ambulance, koma zimenezo zikuoneka kuti anthu ena ake akuluakulu a m'bomamo sanakondwere nazo, nde amangodumphadumpha, ayi simunapangitse appointment, ayi simunatsate ndondomeko zoti mukonzetsere ambulance zimenezi. Nde a 1010 akudabwa kuti ndi chifukwa chani a Namadingo akuchita kuwamangira mipanda kuti akonzetse ma ambulance, zinthu zokuti zimapindulira anthu akumudzi, zimapindulira Amalawi ambiri. Kodi a Namadingo achikhala kuti ndi munthu wakunja kapena kuti ndi mzungu, bwezi akuwauza kuti ayi mubwerenso tsiku lina, mupangitse appointment, mutsatire ndondomeko? Kumenekotu ndi kudabwa kwa a Comrade 1010 pano pa Nyasa VoiceBox. Ndipo akamaliza, chonde musangochoka, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtendere ukhale kwa wina aliyense amene akundimva chigawo chino chamasana, pamene nthawi yanga ikuti 4 minutes past 12 mu tsiku la lero Lachitatu. Mwaswera bwanji azibale anga ndi alongo, makolo anga nonse, kulikonse kumene muli chigawo chino chamasana? Ndikakhala ine mwana wanu, m'bale wanu, mnzanu, alhamdulillah, ndaswera bwino, no complain. Posatayisana nthawi, ine paja mumandidziwa nthawi zonse, komanso mumadziwa kumene ndimachoka kuti ndi ku Defenders Group for Good Governance. Ndi room imene kwa wondifuna angakandipezere kumeneko, komanso kwa wondifuna personally, nambala yanga ndi yomweyi imene ndimanjanjanjanja nayo pena paliponse, ndipo imakhala 24/7 each and every day, full package. Ndithudi, chigawo cha lero ndabwera ndi nkhani ziwiri kapena zitatu. Nkhani yoyamba ndiyonena kuti achinyamata ambiri timazinamiza kunena kuti achinyamata ndife atsogoleri amawa. Mmene ndatelomo, achinyamata ambiri akudabwa kuti kodi iyeyo akupita kuti? Kumene ndikufuna ndipitetu ndikonena kuti ndili ndi funso patsogolo lathu la mawali, osati zimene inu mukuganiza kunena kuti akamati achinyamata ndife atsogoleri amawa, ndiye kuti tisalemekeze amene ali adindo, koma amene ali over our ages ndiye tiziwatenga ngati olephera, koma ife no. Koma ndikufuna tiwunikirane apa: kodi akamati achinyamata afe ndi atsogoleri amawa, chimatanthauza chani? Ndiye ndikati ndione atsogoleri a achinyamata alero, zimene timagwira, zimene timatanganidwa nazo, kodi zingatithandize kuzakhala atsogoleri? Nanga tizawatsogolera ndani? Chifukwa ngati iweyo ukudziwa kunena kuti ineyo ndizakhala mtsogoleri wa mawa, utsogoleriwo numa udziwa kunena kuti uzatsogolera anthu, uzatumikira muzi wa kwanu, uzatsogolera mpingo kapena chalichi kapena mzikiti, iweyo ndikumadziwa kunena kuti ineyo chimene ndikupanga pano ndikufuna ndizakhale mtsogoleri wamawa wa zinzanga, azibale anga komanso makolo anga, chomatumikira mu zinthu zolakwika zomawonongana ndi chani? Chomanyamula zikwanje, kumayenda ndi zikwanje, nkumapha zinzanu, kumaopseza zinzanu, kumakhapa zinzanu, sono mukazafika nthawi yoti mutsogolere, muzatsogolera ndani? Imene tiyipinde, tiyitayeko. Ndili pa nkhani iyi ya imene imazungulira pakati pa ya Namadingo. Munthu kuzipereka kufuna kuthandiza dziko lake, kulakwitsa nawo. Funso langaso lina libwere pa atsogoleri amene inuyo achipani cha MCP. Munthu akufuna akuthandizeni, athandize dziko lake, mukumutchingatchinga. Kodi pamenepo pali kuthandiza kapena pali kuononga? Ndi mayiko ambiri amene timaona Ngakhale ku America munthu individual ndikulowa ku government kuliuza boma kuti pati yakuti yakuti ija ndikuthandizeni, boma ndikusayinira, ndikuvomereza kumpasa munthu. Ngakhale kunoko ku South Africa zitukuko zambiri zimachitika mdziko lino, ena akupanga ndi ma foreigners, mwina kungogwirizana ndi community kuti community imeneyoyo iye yamusangalasa, amatha kupita nkukanena kuti mzinda uwu ndikufuna ndimangeko matoileti kapena ndikufuna ndimangeko manyumba a anthu. Zimenezo zimachitika, mwina anthu ena simumaziwa. Even misewu kumene pali azungu ena andalama amangoti msewu wakuti wakuti ndipaseni makilometers mwakuti ndiukhonze ine, ndikubweretsa zimathipa china chilichonse kukhoza msewu. Kodi ku Malawi basi china chilichonse ndi chaboma, china chilichonse azipanga aboma? Komanso ndifunse kwa inu a mafumu komanso achinyamata ambiri apapa, ndilunjike ku Mangochi chifukwa ndi kumene kwatchuka kuponderezedwa. Ndalama ya misewu ya ku Mangochi, Makanjira to Mangochi boma uko, inapezeka ndipo zinayikidwa, wina aliyense ngakhale mwana anaziwa. Ndalama ija mpaka lero akungoti dadadadadada, misewu wosakhonza. Koma ku Mangochi komweko kuliso anyamata achina boma ndi lomweli. Ndiye muzizifunsa inuyo achinyamata aku Mangochi amene mumachemelera nkumati boma ndi lomweli, kuyambira inuyo makhansala amene mudawina ukhansala ku Mangochiko wa MCP, achina boma ndi lomweli, manyazi mulibe? Lero lino Namadingo wabwera ku Mangochi komweko kuti akuthandizeni ma minibus, not ma minibus, sorry, ma ambulance muchipatala, zimene boma likulephera. Akutchingidwa-tchingidwa ngati kuti wanena kuti akufuna azayimira upurezidenti ku Mangochi kapena uMP ku Mangochi. Pali nzeru? Sono utsogolo lathu lamawa uli pati? Namadingo, he is not a politician, ndi munthu amene ali musician, woyimba, wokonda dziko lake la Malawi, amene amapanga tour Malawimo pena paliponse kumizi kuti iye amapita. Ndiye wapeza vutolo ku Mangochi, koma kupezeka kuti mbuzi zina zake zikumamutchingatchinga, yeti ifeyo amene tikufuna tithandizike ndi magalimoto amene aja tangokhala chete, palibe action ina iliyonse yoonesa. Koma omwe omwewa akumuzuza Namadingowa, akukaniza chithandizo chathu kuti chibwere ku Mangochiwa, akangobwera kuzakuuzani kunena kuti nenani kuti boma ndi lomwe litikupasani 500 kwacha, anthu ndikumatukwanizana m'misewumo, pamene ambulance iyi ndiyomuthandiza wina aliyense, akumulesa munthu kuti ayikhonze. Kodi chabwino, funso lina libwere lonena kuti Namadingoyu akadakhala mzungu akadakanizidwa? Ndi chifukwa chani Amalawi timapangana chipongwe Amalawi tokhatokha? Namadingo si mzungu, Namadingo si mforeigner, Namadingo ndi mwana wa ku Malawi komweko, koma waona vuto kuti athandize Mmalawi, mukumutchingatchinga kuchita kummangira mipanda. Kodi iyeyo akadakhala wobwera mforeigner mukadamulesa? Nanga kukakhala mzungu ndikumuvomereza kuti akhonze maambulansiwo? I misunderstand, guys. Ineyo sindimatha kumvesa kunena kuti ifeyo anthu Amalawi tinakhala bwanji, Amalawi tinakhala bwanji? Mmalo moti chabwino mafumu munene kuti okay, ngati Namadingo akutchingidwa-tchingidwa, inuyo mafumu mumeme achinyamata mmuzimo kunena kuti mupange strike kumuziko, kunena kuti ngazi zili choncho apapa ndiye kuti basi ifeyo tipange mademo. Koma ta mwangokhala chete kumusiyira yekha basi, amwe agamale. Koma zinthuzo zonena kuti Namadingo kufuna kukuthandizani, kutithandiza Amalawi, tikulekelera anthu awiri atatu kumubloka munthu. Ndi chifukwa chake ineyo ndapanga note kunena kuti Achakwera adanena kuti azakhesa mwazi, ndipo amalonjeza kunena kuti each and every 5 kilometers azapanga build zipatala. Ndi chipatala chiti chimene chamangidwa after 5 kilometers? Chabwino, ngati zipatalazo zamangidwa each and every 5 kilometers, sono miambulance akualesa kuti akhonzedwewa azikayenda kuti? Pamene mungaone failure ya munthu, chifukwa wani analonjeza zipatala kulibe, ndiye akuchita manyazi kuti munthu uja akhoze ma ambulance, akayenda zipatala zake ziti? Adalonjeza kuti mankhwala sazizasowa, lero mzipatalamo mulibe mankhwala. Chimene adakwanirisa Chakwera chongokasintha kumbali ya zipatala, kungokasintha chipatala chakujenuku ndikuchiyika kuti John Chilembwe Hospital, mmalo mopanga build even block yake kumene, olo toilet yake kungoyimanga kumene kuja ndikuyika kuti toilet iyi ikhale John Chilembwe. Nzake wamanga ndikuchipatsa dzina la district la kumeneko, iye nkuthamanga akuti John Chilembwe. Mundikhululukira sindinalankhulapo za ndale, mukuziwa mmene ine 1010 ndimalankhulira, koma zikundipasa mafunso komanso zimandikhumudwitsa. Ifeyo achinyamata tikamakhala pasogolo kumatumikira zimenezi ndikumakhalanso pasogolo kumatukwana anthu ena, mumakhala busy ye adadi akalamba koma inu kuti tipite pa Atupele Muluzi, iye uja si mnyamata, iye uja ndi zibambo. Chakwera ndi nkhalamba, ali ndi zizukulu. Kodi mumaziwa kuti unyamata umachokera age iti kulekeza age iti? Achinyamata aku Malawi komanso azibambo aku Malawi, tisangokhala anthu oziwa kutukwana, tisangokhala anthu oziwa kunyozana kapena kupepusana, koma tizizindikira kuti unyamata umachoka pati umathera pati, nanga uzibambo umachoka pati umathera pati, ndikukafika kuma age ya ukalambako. Komanso kuti mumuone uyu Ibrahim Traore mumamuyamikira uja, inde ali ndi nzeru, ali ndi utsogoleri, komano kuti mumufufuze iye uja amakatenga nzeru kwa akuluakulu ndikumapanga zimezi. Sikuti ndi yekha pa yekha angapanga zimezi ja, komano pali maupangiri ena amene akumampasa mwana uja, mwana uja ndikumakwaniritsa nawo. Mukati muone achinyamata amene tili ku Malawi, titati tipeze mwayi umene uja, tingakapite even kwa Bakili Muluzi ukapempha nzeru, tingapite even kwa Peter Mutharika ukapempha nzeru, tingapite even kwa Joyce Banda ukatenga nzeru, ngati tikuziyika kunena kuti ife ndife achinyamata. Uchinyamata wake woyenda ndi zikwanje, uchinyamata wake woziwa kutenga foni ndi kumapanga audio kumatukwanizana, uchinyamata wake womangopanga ma audio each and every day womadanisa anthu. Utsogoleri wanu uli pati? Now tizimvere chisoni tonse anyamata aku Malawi, including ineyo, ndizimvere chisoni chifukwa tili mu sick nation, tili mu dziko lodwala limenenso lili ku ICU, kuchokera dziko, kuchokera anthu okhala mu dzikomo komanso azitsogoleri including ifeyo, tili ku ICU chifukwa kuganiza kwathu nkochepa. Mafumu tikumamva mumakangalika kumatuta anthu anu kumakwera magalimoto kumapita ku State House, mufuna mutiphunzitse chani? Ngati zili choncho bwanji osangowauza anthu anu kunena kuti asakavote, mwavota kale mavotiwo? Kodi inu mafumu mufuna mutayise mbiri yanu, legacy yanu iwonongeke chifukwa cha 500,000 ndalama yonena kuti mukamachoka mulilongwe moka ndinu akusalima, pomafika kusalima yathera kulilongwe konko, mwina kajumbo kamozi kangokwana zinthuzo, mukagulise ndithu zoona dziko lanu chifukwa cha 500 kwacha? Guys, Mulungu atiyendere mwapaderadera wina aliyense payekha payekha. Zikumvetsa chisoni ndipo zimakhumudwitsa dziko la Malawi, the whole Malawi kungopezeka kunena kuti mbali zonse loteni, mbali zonse loteni. Tipite ku mafumu owola, tipite ku atsogoleri owola, tipite ku achinyamata owola, ndikumati dziko tilitukula bwanji? Amalawi tatiyeni tioneni patsogolo. Ndipo ngati pali munthu wina ake amene ali ndi maganizo oti akamagona ndimanena kuti chiphaso changachi voti yanga izapitanso ku MCP, munthu ameneyoyo ndikukhulupirira kunena kuti mphozi za mmutu mwake siziyenda bwino, chifukwa munthu sungaponde moto ndikuthawa m'malo moti ukaponde madzi ndikupitanso kukapondanso makalaso a moto ena, ndikuti ukupanga chani? Tawayesa, tawaona zinthu zinazi, tisamanamizire, koma chilungamo tikuchidziwa. Anthu awawa kwawo kupha, kuba ndi kuwononga. Achina Chakwera palibe olo mutapasa 100 years, olo mutanena kuti akhale amuyaya ngati Kamuzu Banda, dziwani kunena kuti dziko la Malawi silizasintha. Kusintha kwa munthu kumaoneka nthawi yoyambirira, ukapanga mistake umabwera, koma iwowa amaziwa ma mistake ndikumabweranso ma podium kumazanena kuti ya anthu amandinamiza, kutani, koma muona kuti akuyenda nawo anthu amene amanamiza omwewo. O ineyo ineyo kwantele kwantele, muona kuti kwanteleyo akuntelonso konko. Ndiye inu Amalawi muzikhalanso busy kumachemelera zinthu ngati zimenezo, osangozimenya mateki kuti zibwere zina chifukwa chani? Ndiye ili ndi pempho langa Amalawi, tatiyeni tiganizeni mozama, makamaka kumbali yomalesana zochitikayi kuti inuyo muzitamika. JB so tinamvanso atabweretsa thandizo lake kuti athandize anthu amene anzathu amene alibe kuthekera kuti angapeze chakudya. Zinabweranso matukutukuso ena kuti iyayi, koma kuteni ma DC ena kumalesa. Amalawi, kodi tidzakhala ndi mtima wachisoni liti? No guys, tiyeni tilikonde dziko la Malawi, tiyeni tikondaneni, tiyeni timkonde wina aliyense. Pamene boma lalephera, anthu ena amatengapo gawo pamenepo. Tisangozikakamira popezapo kuti ndinu aboma. Aboma ngati ali manyazi, khalani nawoni, vomerezani kuti zakuvutani. Aloleni anthu amene ali ndi kuthekera kuti angathandize Malawi, kaya ali ndi ndalama yoti amange zipatala, apaseni mpata. Musamangovomera chifukwa choti ndi mzungu iyayi. Azungu aja akafuna thandizo amapeza, amafuna cholowa. Ndiponso inuyo mumazivomera chifukwa kuti cholowa chimene angapeze mzungu chija inunso mumaberanso kudzera momwemo. So mnyamata uyuyu ndi wakwanu, sakufuna cholowa, ndalama zimene angaononge ndi zake, ndipo si kampeni yonena kuti iye mumvotere kukhala MP kapena kuti akhale president, koma mukupanga naye nsanje ndi kumamubulokabulaka. For what? It's not the first time Namadingo kupanga zimenezi. Ankafuna kuthandizanso kuchipatala ku Blantyre kandi ku Queens kumene kuja, kunatulukanso nkhani ngati zomwe zomwezi, akuti mpaka boma litani, boma li guys, tisamafe tikuyenda Malawi. Tiyeni tilikondeni dziko lathu, tiyeni tikondaneni. Ngati pabwera anthu ofuna kutithandiza, apaseni full package ya kulandiridwa kwawo, apaseni welcome ya mphamvu, ahageni. Dziko la Malawi tikuti litukuke pamene paja, sikuti angatchuke ndi Namadingo kuti wamanga wapanga ma ambulance. Dziko la Malawi kuli ma ambulance amene akuthamanga pansewu, ndiye kuti oyambilira aziwa kuti kodi president ndi ndani? Ndi Chakwera. Ndiye kuti aChakwera mukuchita bwino. Anamadingo amanga chipatala, kaya ndani amanga chipatala, dziko la Malawi zimene zijalika mchiwerengero kuti dziko la Malawi mulamuliro wa Chakwera kunabwera zipatala mwakuti mwawo. Sanena kuti china chija nchanamadingo ayi. Tikuphunzitseni popezapo munanena kuti simuziwa kanthu b, ndiye muchoke, abwerepo odziwa apitirize, osangokakamira chinthu ngati chikukuvutani iyayi. Mundikhululukira Malawi, audio iyi ikhala yoyamba ineyo kulankhula za ndalezi, koma ndimalankhula zina ndi zina. Komano izizi zandikwiyisa, maka kuona ifeyo achinyamata zimene tikuthamanga nazo, komanso mafumu athu zimene akuthamanga nazo. Chilungamo palibe, tikukonda ndalama osakonda dziko.